Mi ta kuminsá promé ku labor. Dikon labor? Pasobra algun desishonnan a wòrdu tumá ku tabata nesesario pasobra nos sa ku tin un un retraso den den permisonan, den aprobashon di permisonan i di di verwerknan. Anto minister a sera e parti di werkplekonderzoek ku ta na DPL i a manda gran parti di e hendenan na na Dimas. Pero esei a krea un otro problema riba su mes. I e problema ei ta ku awor ku no tin werkplekonderzoek, dunadó di trabounan ta buska trahadó i no tin toetsing. Dus no por wak si, ah no, nan tin un shèf kaba. No, nan ta hala e shèf rubiano pa nan pone un shèf ku nan ta trese djafó. I mi no ta kere ku esei ta intenshon, pasobra nèt e salarionan haltu, e posishonnan salarial haltu, nos ke pa yui tera, nos ke pa nos yunan tin algu di bin bèk. Ya kaba nan no ta bin bèk. Awor, si nos ta moviendo asina, a kita henter e proseso. Mi ta di akuerdo ku mester enfoká riba e parti di permisonan, pero nos mester kuida nos hendenan. Minister a bisa ku nan ta bai, e ta bai invertí tempu i plaka pa ku e departamento di labor pa nan haña e parti di inspekshon, inspekshon na trabou. Ban spera esei, nos ta bai monitor esei, nos ta bai duna minister e benefisio di duda, pero nos ta bin bek riba dje pasobra nos na Aruba nos ta traha, nos ta krea nos ekonomia pa nos pueblo. Pa nos pueblo ta tur hende ku tei kaba. Ya kaba nos ta bai duna dispensashon na hopi ku tei indokumentá. Awor nos no por krea un espasio unda nos bai trese mas hende dje afó, pero ku ta afektando e trahadónan lokal. Dus, esei ta algu ku mester di atenshon. Minister a duna su kompromiso ku e ta bai trata kuné. I otro punto ku a hasi riba esaki ta, esunnan ku a krea e problema, ku ta e direkteur i su management team, kon a para ku nan? Kiko a hasi ku nan? Pasobra e trahadónan ta ta hasi nan trabou di bin ku evaluashon dentro un siman, pero e permisonan ta traha seis siman òf mas, gewoon riba mesa, riba kos di direkteur i e no ta firma. Dus, pero mi wak niun akshon wòrdu tuma einan. Mi ta kere a bira tempu, bo tin un respons, bo tin outoridat, pasobra bo tin un responsabilidat. E no a karga su responsabilidat bon, wèl, nan tin ku trata kuné. Mi ta bisa a bira tempu ku nos tin ku trata ku e hendenan ku no ta funshonando, ku awor pone nan politikamente, ta sakando tur e benefisionan politiko, pero pueblo no ta wak bek den e manera ku nan ta trahando.